Helo plant cael yn y cymoedd, Miss Thomas sydd yma. Gobeithio bod chi gyd yn iawn ac yn cadw'n saff. Rydw i'n gweld eisiau chi gyd. Heddiw rydw i'n mynd i darllen stori i chi, a teitl y stori yna ydy Un Tedi Mas o'r Gwely gan Julia Donaldson a Anna Curry ac addasiad gan Sioned Lleiniau. Mae un Tedi mas o'r gwely. Ond, ceisio dringo'i orau, dau lygad sydd ar gau. Mae'n neidio, strancio a dweud, helpwch fi! Nes i dair llygodyn sibrwd, Tedi chwarae gyda ni. Mewn 4 car, ant ar ras rownd y tŷ, ceir eistedd i wylio 5 seren fri. 6 doli garedig ddaw draw i gael te, cyn i 7 corach bach creu llanast trwy'r lle. Mynd i fyny i'r awyr ar 8 balŵn, a chlawyd 9 broga yn cadw sŵn. Ond mae un Tedi eisiau mynd i'r gwely. Ro wen fach Tedi, fe wnawn ni helpu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bricsen goch. Tedi sydd yn dringo i fyny, ond 10 bricsen ar chwal, 9 brogan sgrialu, ac 8 balŵn yn ffrwydro a chwalu. 7 corach yn ffoi yn ffwdan i gyd, a 6 doli hardd sy'n gwbl fyd. 5 seren ddisglair sy'n wincio'n fri, a 4 car swnllyd ar wyb drwy'r tŷ. 2 llygodyn chwim, 2 lygaid syn, ac 1 Tedi. Nôl yn y gwely.